gefnogi digwyddiad yr Urdd yma, maen nhw'n cynnal twrnament cyntaf pêl-fasged Cadarolwyn cynhwysiol. Mae fe'n bwysig bod yn gwneud ddefnydd achos bod fe'n gosfatu pawb fel pobl dan ogledd a pobl heb. Mae heddiw yn meddwl bod ni'n gallu cael mwy o cyfleoedd. Mae'n rili braf gweld y cynnig mae'r Urdd yn datblygu ar gyfer pobl gyda anafleddau ar draws Nghymru, a dwi'n rili edrych ymlaen i gweld ble bydd yn mynd yn y dyfodol o ran cynnig nhw yn maes chwaraeon.